Ishirahamwe ry'umuryango w'abimbuzi Harvest Initiatives ryararemesheje ikiganiro ku banditsi n'abamenyesha makuru kuri uno wa kabiri igenekerezo rya 14 ukwezi kw'icumi umwaka wa 2025. Intumbero ry'ico kiyago kwari kuvuga yubire y'imyaka 25 iryo shirahamwe rimaze rivutse n'ivyaranguwe muri iyo myaka. Umungere Onesphore Manirakiza umwe mu baritanguje aratubwira ibintu bitatu nyamukuru yize mu myaka 15 yamaze arirongoye. Iyo myaka je nk'uwarongoye uwo muryango imyaka 15 hanyuma mu nyuma bagenzanje barankorera mu ngata novuga ko nize ibintu bitatu nyamukuru. Ikintu ca mbere nize n'ubwizigirwa bw'Imana. Y'Imana ihamagaye abantu gukora igikorwa irabaherekeza. Muge kindi nize n'ubushobozi bw'ugwaruka. Ugwaruka rurashoboye bama babivuga twebwe rero turakarorero. Hanyuma mu nyuma n'ubushobozi bw'iyerekwa utangura ari ikintu gitoya umenga no gufyina mu nyuma gigakura sinkekeranya ko mu myaka 50 niyo bahimbaza imyaka 50 hari zini ntambuko tuzoba twarateye. Dr. Victor Barantota aserukira iryo shirahamwe imbere y'amategeko arasigura uko uburongozi butunganijwe mu muryango w'abimbuzi. Mu muryango w'abimbuzi ba Kristo ibibanza byose umuntu yinjiramwo biciye mu matora ntibihemba. Mu gihe umwe canke uwundi ari mu nama ya bose yizigiwe hanyuma agahabwa akazi agasinya kontra y'akazi acava muri iyo nama ya bose. Umungere Donatien Ndagijimana ayoboye iryo shirahamwe ku rwego rw'igihugu aramenyesha ivyaranguwe mu myaka 25 n'ihangiro bafise mu myaka iri imbere. Umuryango w'abimbuzi ba Kristo urakwije imyaka 25 uvutse kandi uri kukorera mu gihugu cy'u Burundi. Tukaba rero turiko duhimbaza imyaka yubire y'imyaka 25 ku civugo kivuga ngo imyaka 25 y'urugendo rwo kwizera no kubona ishengero n'ibibano bihindutse biganisha ku Burundi buteye imbere. Ngerageje rero kuvuga amajambo make. Umuryango w'abimbuzi ba Kristo watanguye muri kaminuza y'u Burundi mu mwaka wa 2000 utanguzwa n'abanyeshuri 7 mu nyuma urigwiza urategura abarongozi n'abigishwa ba Kristo baragera ku 1225 mu nyuma urigwiza ndetse mu mashengero ubu tukaba tugeze kubagera 3000. Rero hamwe n'ivyo muco umuryango w'abimbuzi ba Kristo wari wiyemeje harimo gukangurira ishengero gukora igikorwa civuga butumwa n'ijana butumwa. Ico naco kikaba carakoretse turagishima Imana. Harimo gukomeza ubumwe hagati y'amashengero, ico carakoretse turagishima Imana. Harimo gushikiriza ubutumwa bwiza imigwi itarashikirwa, aha twovuga mu bibano by'abatwa, ivyo navyo byarakoretse. Aho turiko dukorana n'ibibano by'abatwa ahantu harenga 5. Ubu tukaba dufise ibibano njana butumwa canke ibigo njana butumwa 5: Ibusiga, mu Gitaramuka, Ibutihinda, Ibugenyuzi hamwe n'Imuramvya. Impande y'ivyo turafise ishuri ry'akarorero ryitwa Karubabi Harvest School rikorera muri commune Muramvya. Ubu turiko tugira yubire y'imyaka 25 ryo rikwije naryo imyaka 15 ribayeho. Turafise n'ivuriro ndetse ry'akarorero mu ntara mu kwakira abantu no mu isuku naryo nyene ubu duhimbaza imyaka 25 naryo rizoba riko rihimbaza imyaka 10 rimaze. Rero mvuze muri make amahangiro yose umuryango w'abimbuzi ba Kristo wari wihaye warayagezeko kandi ni intambwe ikomeye gushimira Imana. Rero mu myaka kandi 25 iri imbere twifuza kubona umuryango w'abimbuzi ba Kristo ukura ndetse ukifatanya n'ayandi mashirahamwe Kristo haba mu karere haba muri Afrika ndetse no kwisi yose kugira ngo igikorwa caguke tugishikane kure. Mumenya ko iryo shirahamwe rimaze gushikiriza ubutumwa bwiza abantu 1885 na 58 muri bo abakijije bangana n'ibihumbi 491 n'ijana na 12.